Hola amigos. Es mi sincera esperanza que este video los encuentre a ustedes y a sus seres queridos bien. Antes de continuar, quiero pedirte un favor. Por favor, suscríbete al canal y comparte este video con tu familia, amigos y compañeros de trabajo. Al hacer esto, me ayudarás a crear más videos en el futuro. En 1999, el gobierno ruso organizó un equipo de geólogos experimentados para investigar la tectónica de placas en Siberia. El equipo fue dirigido por el Dr. Asakov. Cuando el equipo de perforación alcanzó los 4.4 kilómetros en la corteza terrestre, descubrieron un problema. El taladro comenzó a girar salvajemente, lo que indica que habíamos llegado a una gran cavidad o caverna vacía. Los sensores de temperatura mostraron un aumento dramático en el calor a 2000 grados Fahrenheit. Bajamos un micrófono, diseñado para detectar y grabar los sonidos de los movimientos de las placas. Pero en lugar de movimientos de placas, escuchamos una voz humana gritando de dolor. Al principio, pensamos que el sonido provenía de nuestro equipo. Pero cuando hicimos los ajustes, nuestras peores sospechas se confirmaron. Los gritos no eran los de un solo humano, eran los gritos de millones de humanos. De inmediato, un periódico comenzó a cubrir la historia, pero en cuestión de horas, el gobierno ruso confiscó todas las fotos y grabaciones. Sobrevivieron algunas grabaciones personales. En 2009, una grabación fue enviada por correo electrónico a una estación de radio en Santiago de Chile. Advertencia: lo que está a punto de escuchar puede resultar perturbador para los niños, las personas con problemas cardíacos y las personas que sufren ataques de pánico. Se recomienda discreción del oyente.